Ngoqinisekileyo yimini yembalelana noxolo kulapho kaloku kwakungulomhla kwiminyaka engama-43 uSolomon Mahlangu igqala lenkululeko owayeneminyaka engama-23 ngoko wathi waxhonywa ngesigwebo sentambo ngurhulumente wengcinezelo khona apha ePretoria kwindawo ekwakuthiwa iPretoria Central prison ekungoku nje iKhosi Mampuru. Kulapho ke imbali yathi yaqala khona ukubhalwa nalapho sifumanisa into yokubana kwaphambi kobalandulele eli waphosa amazwi amathathu kunina wakhe ngelithi angabi naxhala ngokwenzekayo ngoku igazi lakhe aluzukuphala ize okwathi kwenzeka kuye phansi kwengcinezelo karhulumente wengcinezelo eMzantsi Afrika kuyoba neziqhamo ecinga bafana kungoko ke namhlanje sizokuba ngamangqina SABC nalapha ke kulamangcwaba ase-Mamelodi West kulapho ke inkokheli ze-I-ANC kuzolonke phakathi kwazo umamugwetshwa Mokgopa ongumququzeleli kambe kwiofisi kanobhala we-I-ANC ekhokheleke igqiza nosapho kambe lokaMahlangu luzokubeka ke inkatho okanye intyatyambo kwingcwaba lakhe uSolomon Mahlangu ongasekho ongene iminyaka engama-66 kulonyaka oba besadla amazimba ekubonakala mhlophe kokubana umzila wakhe ubonakala ngathi ufumana ingqwalasela emandla kumbutho we-ANC ngakumbi ulutsha simbonele nayo uNceba Mhlawuli okhokhela i-NYTT kazolonke esenza amazwi nokwathanda ukuqina esithi kumemelela kwinkokheli ze-ANC ukubana mazibanike ithuba lokubana bakwazi bana bahlume ngakumbi kwezopolitiko kodwa masicaphule ngoku umamugwetshwa Mokgopa ongumququzeleli kwiofisi kanobhala we-ANC xa ebethetha kule ndibano. A social dialogue, we need a social compact so that all of us work towards making sure that the child of South Africa, that they get hope and the programs of government are effective. Nanko ke umyalezo ongqingqovela kuye umama ugwetshwa Mokgopa enedibalekile ukubana makuqinisekiswe kokuba kufanelekile kulungile okubana ke kubekho imbumba eza kubona kuba kuhlumo kozoqoqosho kubonakala uba kumkhomba-ndlela oyakulandelwe izizukulwane ezizayo ezihlahlele indlela nguye uSolomon Mahlangu. Okubalekile ufuna sikukhankanyile ke noxolo kokubana usapho luzawuchacula isikhululo samapolisa salapha eMamelodi kuyovulwa ityala eliyokucacisela ubalo bana wasweleka phantsi kweziphi na imeko uSolomon Mahlangu esivile into yokubana kwakhona ukudubulo okhoyo kodwa ke lutho usapho lifuna uqwalasela into yobana kwakhe kwathini phi zebe namhlanje sibunguza okanye sikhumbula ukubhubha kwakhe uSolomon Mahlangu. Elo tyala ke lizawuvulwa salve into yobana kusuka ngokubheka phambili lizawuqwalaselwa kanjani nazikhulu zamatyala kwelo Mzantsi Afrika. Nazo kuwe studio noxolo Mtshali.